ចាសសូមជម្រាបសួរនិងសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចាសថ្ងៃនេះកូនៗទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយអរគុណចាសសុខសប្បាយនៅកូនអរគុណអ្នកគ្រូក៏សុខសប្បាយទាំងចាសដោយកូនៗទាំងអស់គ្នាដែរចាសហើយកូនៗទាំងអស់គ្នាចាសកូនមានបានចូលរួមធ្វើអនាម័យខ្លួនប្រាណក៏ដូចជារៀងសម្អាតដៃបងប្អូនបានញឹកញាប់ចាសហើយមួយវិញទៀតចាសកូនកំភ្លេចណា ចូលរួមរៀនទាំងអស់គ្នាចាឲ្យបានទៀងទាត់ធ្វើរាល់កិច្ចការសាលានិងកិច្ចការផ្ទះឲ្យបានគ្រប់ចំនួនឲ្យអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាដើម្បីក្លាយជាចាសិស្សដែលរៀនឆ្លាតនិងរៀនពូកែចាហើយកូនៗទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងមកជួបគ្នាចាម្ដងទៀតហើយកូននៅក្នុងចាការបង្រៀនរបស់អ្នកគ្រូប៉ុន្តែកូនៗទាំងអស់គ្នាកូនមានចានៅចាំអរគុណថាតើថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃអ្វីកូនចាថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃថ្ងៃពុទ្ធចា អញ្ចឹងជារៀងរាល់ថ្ងៃពុទ្ធកូនមានចាំអត់កូនក្នុងម៉ោងទី2តើអ្នកគ្រូចាបង្រៀនមុខវិជ្ជាអ្វីដល់កូនៗទាំងអស់គ្នាកូនមានចាំអីកូនចាគឺមុខវិជ្ជាគណិតវិទ្យាចាគណិតវិទ្យារបស់យើងចាកូនមានចាំអត់កាលពីថ្ងៃអង្គារចាមិនសមិញតើអ្នកគ្រូចានាំកូនៗទាំងអស់គ្នាបង្រៀនអំពីលេខប៉ុន្មានកូនចាំអត់ចាចាំនៅកូនអត់លេខប៉ុន្មានកូនចាការសម្គាល់លេខ លេខ31ប៉ាកែមែនតើណាអញ្ចឹងចំណុចដែលអ្នកគ្រូចាបង្រៀនកូនៗទាំងអស់គ្នាចាចំណុចអីគេដែរកូនចាទី1គឺការរាប់ចំនួនរួចសរសេរលេខដាក់នៅក្នុងប្រអប់ហើយមួយវិញទៀតគឺចាគូខ្វែងទៅលើលេខ31ផងដែរណាកូនណាចាអញ្ចឹងមេរៀនរបស់យើងការសម្គាល់អំពីលេខចា31គឺចាចប់ហើយណាកូនណា ចាចប់ហើយអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនចាមេរៀនថ្មីអញ្ចឹងមុននឹងចូលមេរៀនចាអ្នកគ្រូសូមឲ្យកូនៗទាំងអស់គ្នាចាកូនចូលរួមអានថ្ងៃខែក៏ដូចជារាប់លេខជាមួយអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាតោះចាប់ដើមកូនថ្ងៃពុធ800ខែស្រាប់ឆ្នាំជូតទោស័កពុទ្ធសករាជ 2564ត្រូវនឹងថ្ងៃទី12 ខែសីហាឆ្នាំ2020រំលឹកលេខលេខ1លេខ2លេខ3លេខ4លេខ5លេខ6លេខ7លេខ8លេខ9លេខ10លេខ11លេខ12លេខ13លេខ14លេខ15លេខ16លេខ16 លេខ 15 លេខ 17 លេខ 19 លេខ 20 លេខ 21 លេខ 22 លេខ 23 លេខ 24 លេខ 25 លេខ 26 លេខ 27 លេខ 28 លេខ 29 លេខ 30 លេខ 31 លេខ 32 លេខ 33 ចាប៉ាកែមែនតើណាកូនៗទាំងអស់គ្នាកូនបានចូលរួមអានថ្ងៃខែក៏ដូចជារាប់លេខជាមួយអ្នកគ្រូពីលេខ1រហូតដល់លេខ31គឺត្រូវបានបញ្ចប់ហើយណាកូនណាចាអញ្ចឹងកូនថ្ងៃនេះកូនៗទាំងអស់គ្នាចង់ដឹងអត់កូនថាតើអ្នកគ្រូបង្រៀនចាលេខប៉ុន្មានដល់កូនៗទាំងអស់គ្នាចង់ដឹងអត់ចង់ដឹងចាអញ្ចឹងមុននឹងចង់ដឹងចាមុននឹងអ្នកគ្រូប្រាប់អ្នកគ្រូសុំសួរកូនៗទាំងអស់គ្នាបន្តិចណាកូនណាចា ផ្លែប៉ោមចំនួន30ផ្លែតើអត់កូនចាអ្នកគ្រូទិញផ្លែប៉ោមចំនួន30ផ្លែប្អូនស្រីអ្នកគ្រូចាទិញផ្លែប៉ោមឲ្យអ្នកគ្រូថែមចំនួន4ផ្លែទៀតតើផ្លែប៉ោមទាំងអស់ចាមានចំនួនប៉ុន្មានផ្លែកូនចាអញ្ចឹង30បូកថែម4ទៀតចា31 32 33 3 ចា34ចាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូនឹងនាំកូនៗទាំងអស់គ្នាចាសំគាល់ទៅលើលេខ34ចាសំគាល់ទៅលើលេខ34ចានេះគឺសំគាល់ទៅលើលេខ34កូនមើលអ្នកគ្រូសរសេរទាំងអស់គ្នាថាតើលេខ34មានលេខប៉ុន្មានខ្លះកូនចាគឺមានលេខ3 នឹងលេខ4ចាប៉ាកែមែនតើណាមានលេខ3នឹងលេខ4អញ្ចឹងកូនៗទាំងអស់គ្នា
cha con score làm pi lệch 34 nữa con score 2 nữa con nó score tam rồi vậy cái con cha tam rồi vậy là group prab con làm bánh bánh cứ lệch cha 34 miên lệch bấy nâng miên lệch buồn cha chẳng con tặng ngọc kia con che sợ xe lệch 34 nữa con che on cha ở toàn che hay nó con nó cha mình ấy thế mình tích tiết để con đang bằng riêng con tặng ngọc kia cha pi rồi biết sợ xe lệch 34 phòng đài con chẳng che hả con chà bà chẳng chết là cứ có miền chà bắn lê bằng hai nó con cô tặng ở khnế tèn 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 ấy kê ni con chà cứ lê sam sập buồn chà con tha tặng ở khnế chùm nuột bày đón nó con nó chà lê sam sập buồn mà đón tiết con lê sam sập buồn mà đón tiết lê sam sập buồn chà bà cài bằng tên á chẳng ní cứ chia lê sam sập buồn chà à lâu nữa cứ bật lệ 34 ôi con tặng ở khía mờ nó chà con xạ ti tặng ở khía mờ con chà rộng biếp sơ xê lệ 34 chà tèng ở miên phần màn đầm nạ ca con miên phần màn bạp bay đầm nạ ca ôi miên bạp bay đầm nạ ca chứ con xanh con tham miên phần màn con bạp buồn chà chứ con xanh tiết miên đọc mà con đó chà miên đọc đầm nạ ca chứ miên bạp bay miên bạp buồn miên đọc ở toàn chị bạn tham mưu na chơi chùm lại trầm trâu ấy mà nè chà mình chắc mà chẳng đang chùm lại trầm trâu con tặng ọc nia chà cho ru mơ đai nè cổ sở xê tặng ọc nia thà ta lê xàm sập bốn đai nè cổ sở xê chà miên con man đồng nạ cà tỏ chập đau mơ tặng ọc nia chà đồng nạ ca tim mùi dừng cuối nha con đó chà cuối đồng nạ ca tim mùi tin lần lỡ đồng nạ ca tí chà tỷ pí chà bắt mò khẳng nam cho bắn tết đâm nạ ca tỷ bấy chà cho mò khẳng krom đâm nạ ca tí tỷ buồn chà tỷ buồn bắn tốt mò dương tiên khẳng lờ ni bắt cho bắn tết cứ cho đâm nạ ca tí tìm bán con chà tỷ pram tiên cho krom đâm nạ ca tí chà pram muối chà pram muối đâm nạ ca bắn tốt mò dương cuối khá ba lệch bốn cứ đâm nạ ca tí chá pram pí bót mau khẳng chuyên cứ cho đâm nạ ca tí pram bấy chá xong tốt con chá dương cuối khá ba lệch bốn đâm nạ ca tí pram pí tiên cho khao ni bọn tết đâm nạ ca tí pram bấy chá bót mau khẳng chuyên ni cứ cho đâm nạ ca tí chá pram bốn hai khẳng lớn ni dương rộp mua đâm nạ ca tí cứ đâm nạ ca tí tỷ đọc chà chẳng rộp biếp sơ xê lệ 34 tăng ôm miên chùm luôn bồn màn đồng nạ ca con chà cứ miên đọc đồng nạ ca chà ông banh manh chà miên khả dương chlai trăm trào ở con miên nó con đó chà bố miên bất thẻ đại á cha khả dương mùi mà mùi bì bay á cha chà bố cài bần tên á con ti tham miên đọc đồng nạ ca ở lớn ní chà nạ cứ sơ xê lệ 34 cứ miên đọc đồng nạ ca mền chẳng con con để chạy trầm trớ cứ chà bán tia đai ở cha nó con nó chà bà cài bằng tên á chẳng con mơ bị rượu biếp cả ca sở xê lê xàm sập buôn rồi bỏ nẹ cử chà rưỡi rồi hỏi nghiệm một vĩnh con tặng ngọc này con chẳng chạy sở xê ở con chà chọn nó con nó bà chẳng chạy sở xê chà con cho rúm sở xê con nông chọn cho mùa nẹ cử tặng ngọc này chà chẳng con thua ca lực đây chà đây sẽ đàm rồi bỏ con tặng ngọc này chà mơ mò nẹ cử hay riêng sở xê tạm tôi là con tỏ chập đớm đâm nạ ca tì muối của trường địch bấy tin lần lỡ đâm nạ ca tì pí chá bót mốc khăn sạm bằng tích đâm nạ ca tì bấy cho krom đâm nạ ca tì bốn chá bót lần lỡ bằng tích vinh chá đâm nạ ca tì pram cho krom đâm nạ ca tì chá pram muối bằng tốt mốc dừng xe lệch bốn cuối các ba lệch bốn đâm nạ ca tì chá pram pí cho krom bằng tích đâm nạ ca tì pram bấy tiên mơ khẳng chuyên đâm nạ ca tì pram bốn bót lần lỡ đâm nạ ca tí tì đọc chà chẳng cực đâm nạ ca hơi nữa con chà cực chà đâm nạ ca đây là cực ban bằng hai nữa chà cực hơi cứ bị đâm nạ ca tì muối rồi hốt đó đâm nạ ca tí tì đọc cứ dương ban chia sẻ nó không cho hơi chà chẳng nghĩa bộ vệnh chà con tặng ọc nít con đông minh chùm nói muối tiết đây là cực chọn bằng hai đâu con tặng ọc nít con chẳng khơi nhạc con chẳng khơi nó con nó tỏ mơ chùm mơ nạ cổ tặng ọc nít
Tan tan tan. Rob tang ok nia. Muoi, ti, bay. Ok ni con. Cha, cứ rob biep sa se le sam sa bun tam. Cha, tam snam chum noch no con no. Cha, chung con tang ok nia mơ nè kru mật ong tiết ở ban. Chip ba. No, ta, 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 nè kru sa se, trump trout đại rực tay. No, cha, chung đâm nạ kao ti muoi, yung kuo chung lệch bay. Chà tin lăng lơ đâm nạ ca tí Pí chà bọt mò khăn đàm bọn tết đâm nạ ca tí bấy Tiên cho kraum đâm nạ ca tí bốn Chà bọt khăn đàm nạ bọn tết đâm nạ ca tí pram Tiên cho mọ kraum đâm nạ ca tí Chà pram pí nó có ờ pram muối nó có nó Chà muối pí bấy bốn pram Pram muối chà pram muối đâm nạ ca Bọn tốt mò dương cuối các ba lệch bốn cứ đâm nạ ca tí Chà pram pí, cho kraum bọn tết cứ đâm nạ ca tí Pram bấy, bọt mò khẳng chuyên cứ đâm nạ ca tí Chà pram bốn, tiên lang lơ ní dương rộng mùa đâm nạ ca tí cứ đâm nạ ca tí Tí đọc, chà chẳng rộng biếp nạ ca sẽ lệ xàm sập bốn miên bọn mà đâm nạ ca con Chà đọc đâm nạ ca, à lâu con mơ chà nạ kru tam sàm chọch Toàn tầng ọc nì ọt con Chà ọt phật toàn nè nó con nó Mình ấy tế hả lâu mơ đai nạ kru một đoàn tiên nó con nó Tỏ mớ Cua chương tiên làng lỡ chả bọt mọc khẳng sạch bằng tết Cho kraum chả bọt khẳng lỡ mọc sạch bằng tết Cho kraum chả bọn tốt mơ dương sạch xe lệch Lệch buồn Chả khơi nhọt con Chả khơi nó con nó Chả ní cứ lệch xám Xám sập buồn Con toàn án Toàn nó con nó Chả chắc nạc rô sẵn khâm tha con tặng ọc nía Nâng chắc sẽ lệch xàm sập bốn tặng ọc nì Lâu con tha tặng ọc nì một đoàn tiết con Lệch xàm sập bốn Lệch xàm sập bốn Chà bà cài mình tên á Chẳng thằng ngày nì con tặng ọc nì riêng làm pi lệch bồn màn con Chà lệch xàm sập bốn nó con nó Chà xong qua ta lỡ lệch Xàm sập bốn chắc nạc rô chà bằng thêm chùm nội Lệch đè nạc rô Chà bằng hành thằng ngày nì cứ dương riêng tặng đó lệch Xàm sập sập bốn chà À lâu con tặng ọc nì Chà chung phu mê riêng ở bọn này cửu thằng ngày nấy cứ nôm con tặng ọc nế Chà xong cô lòng bì lê xàm sập bốn cứ Tạo bàn bằng chọp chung nách đây là cửu bằng riêng con tặng ọc nế Chà ôi con tặng ọc nế xô lê xàm sập bốn càng tại chế bá Chà chết sơ xê lê xàm sập bốn là tạo tam lòng đám Có đôi chia chết sơ xê tám xàm chọch hoàng đề Chẳng nó không mê riêng ở bọn này cửu thằng ngày nấy cứ tạo bàn bằng chọp Cô lòng bằng nông bằng nạc rốt ngay ní Cứ chong ôi con tặng ọc ní Chà, school ông bì lệ xàm sập bún Có đôi chia chết sơ xê lệ xàm sập bún Ở trâu tam lòng đám Nâng trâu tam xàm chạy hoàng đài Toàn ọt con Chà, chẳng nạc rốt chọc trong chùm nội ní sân Chà, bằng tay nạc rốt con ông miên Chỉ cách cao ôi con tặng ọc ní thơ Chà, ní cứ chia sơ lập cách cá Chà, chốt bôn sơ xê lệ xàm sập bún Tam xàm chùm nội nâng ở bán Trong trâu Toàn ọt con Chà, chẳng chung phu con đã miên sập hợp bóng Chà, con cho rùm bao sếp hứ Chà, bộ rê cận nất, mặt tay cầm rật bú Cho miên tìm muối Chà, con mơ mọc tùm phố Chà, bàm bốn cư chí mê riêng Chà, xàm sập bốn con mơ tam rộp biệp sạch xê làng vĩnh Bàn tốt mơ Chà, cứ con sạch xê lệch Nì, xàm sập bốn tam sạch nam chùm nói chọc bán Trong trời tầng ọc nì Toàn ọt con Chà, chẳng nông mê riêng ở bọn này cổ thương ngày ní Cứ trở bàn bằng chọp, chỉ trong cơ hội là cô có xâm chun bồi con tặng ọc này Miền sau cuộc hiệp lọ, xâm nàng lọ, complex cho rùm chà Thôi là mai khôn prán, cậu đôi chì liêng, xâm ạt đại bọc con ở bàn nhược nhóp Đồng bấy chi viên cộng ói, miền chùm ngư COVID-19 phòng đài Toàn là con, chà xâm ọc con, xâm chùm hiệp lý